Kei te tautoko te Kaunihera ā-Rohe o Te Whanganui-ā-Tara me te Karauna i te tono a ngā iwi o Te Āti Awa ki Pōneke kia whakatū i tētahi whakaruruhau mō ō rātou waka tauā ki te wahapū o te whaitua. He whare whakaruruhau mō ngā waka taua o ngā iwi kāinga o Te Atiawa ki Te Upoko o Te Ika. Ko te mea nui hei tā Maurice Love, kei te tautokohia e te Kaunihera o Pōneke. It's been an important part of this project to have Wellington City Council on board. They've been a part of that all the way through. 11 miriona tāra te uara kua whakaae te Kaunihera ā-Takiwā o Te Whanganui-ā-Tara me tuku hei tautoko i te kaupapa whakatū i te whare waka. E whitu miriona tāra ka taka mai i te pūkoro a te kāwanatanga. E 4 miriona tāra mai i te Kaunihera o Pōneke me ngā tarahiti Māori. Ko te āhua o te whare waka, te papa o raro hei tūnga waka taua me ngā taonga tawhito a te iwi me tētahi wāhi hoko kai. Ko te papa tuatahi ko ngā tari mō ngā tarahiti Māori me tētahi rūma hui. This is a recognition of the old Te Aro Pā site, which was in Taranaki, around Taranaki Street there, when the foreshore was further back. Hei te marama o Kohitātea o te tau hou ka tīmata ngā kāmura ki te hanga i te whare waka. The government has, has also come to the party, recognising that this building, the bottom floor of which is, has to be open to the public, and it will be. Ki te tōtika ngā whakahaere ngā kāmura hei tā te iwi hau kāinga, ka tuwhera ngā kuaha o te whare waka ki te marea hei te marama o Hakihea 2010. Joe Glenn, Te Karere.